Saketek, yang nan lah mandapek ijazah dari guru, yang telah mandapek ajas tuka dari guru, tak sangenek banyak ado. Baiak tu di Padang Pariaman, baiak tu di Batu Sangka, baiak tu di Padang, dan banyak tampek-tampek yang lain, nan lah manarimo ijazah dari guru. Kini Allah izinkan kami manampakkan diri pulang basamo-samo. Lai tuju di awak? Lai ndak baa di awak? Kami ndak ado mambawa apo-apo pulang ko doh. Sakadar maajak-ajak ande, maajak-ajak kakak, mamak, sadonyo. Mambaco-baco. Ko baco astagfirullah lah, ko baco salawat lah. Mambaco-baco. Ambo termotivasi dek murid ambo sandiri. Ah, kecek ka awak, ko. Awak kini ko ndak kurang kaji lai, Ngku. Cubo dang. Yo, awak kini ko ndak kurang kaji lai. A nan kurang? Amal nan kurang. Ibadaik nan kurang.